صباح الخير جميعا. النهارده ميعادنا مع الويبينار الثالث. أنا إبراهيم محمد من ITI. النهارده الويبينار الثالث اللي استضافت Assets on Development and Gaming Center of Excellence هو اللي بيقدمه إن شاء الله النهارده على اليوتيوب. إن شاء الله النهارده موضوعنا مع النود جي اس. هنتكلم إن شاء الله في الوقت المسموح لينا بقدر الامكان عن مين هو النود جي اس وبيعمل ايه والناس بتستفيد منه ازاي. هحاول النهارده بقدر الامكان اعمل اكزامبلز كتير وديموز كتير بحيث ان احنا مع بعض نقدر نتعرف ونجرب بايدينا كل الايه كل الحاجات اللي محتاجينها عشان نعرف نود جي اس معرفه الماميه بشكل كبير. اوكي. نود جي اس هو باختصار هو سيرفر سايد جافا سكريبت بلاتفورم، وكانت اول مره طلع البلاتفورم ده سنه 2009. اللي عمله حد اسمه براين دول، كان واحد من الديفلوبرز اللي بيشتغلوا في البلاتفورمز المتعلقه باليونكس فاونديشنز ده، او اللي طلع الفريم ورك اللي اسمه نود جي اس سنه 2009 للكوميونتي. والنود جي اس عنده يعني على الهاي ليفل شويه بيزك بيلدينج بلوكس كده هنتكلم عليها تباعا. ده شكل نود جي اس من جوه. زي ما انتم شايفين هو عنده لايبرري اسمها لايبرري يو في، او دي نقدر نقول هي يونيفرسال لايبرري، وهي معموله ككروس بلاتفورم لايبرري، معموله كايفنتد اوتبوت انبوت اوتبوت لايبرري عشان تقدر تشغل النود جي اس على الويندوز بلاتفورمز. ليه؟ لان النود جي اس كانت شغاله يونكس اونلي لايبريز، فهم استبدلوا هذا الجزء او اضافوا هذه اللاير اللي اسمها ليب يونيفرسال لايبرري دي عشان تشتغل ككروس بلاتفورم انبوت اوتبوت لايبرري تسمح لنود جي اس انه يشتغل على اي اوبريتنج سيستم، سواء كان اكس اوبريتنج سيستمز او ويندوز اوبريتنج سيستم. الجزء الثاني اللي اسمه في 8، وده في حقيقه الامر جافا سكريبت انجن زي المستخدم في جوجل كروم براوزر عشان يكسكيوت الجافا سكريبت اللي هنكتبها باستخدام النود جي اس. بيجي اخر جزء اللي هو الجافا سكريبت اند سي بلس بلس كود، وده الكود النيتف اللي هو how was the Node.js was built internally. يعني ده الكود النيتف اللي جوه النود جي اس. فهم دول الثلاثه بيلدينج بلوكس اللي بيكونوا او بيشكلوا البنيه الداخليه للفريم ورك اللي احنا بنتكلم عليه النهارده which is نود جي اس. اوكي. ثلاثة تعالوا مرة كمان نقول الثلاثة بيلدينج بلوكس اللي بتبني النود جي اس، او اختصارا ان النود جي اس هو سيرفر سايد بلاتفورم اتعمل لأول مرة سنة 2009. اللي عمله الشخص اللي اسمه براين دول، وهو يعني at high level معمول معمول من ثلاثة بيزك بيلدينج بلوكس. ثلاثة بيزك بيلدينج بلوكس تعالوا نتعرف عليهم تباعا مرة أخرى عشان اللي دخل متأخر أو لسه ما جاش. قلنا إن هو بيتكون من اليونيفرسال لايبرري، ودي كروس بلاتفورم ايفنتد انبوت اوتبوت لايبرري محطوطة مخصوص عشان تخلي نود جي اس كروس بلاتفورم، يعني يشتغل على أي اوبريتنج سيستم. الجزء الثاني وده واحد من أهم الأجزاء
اللي اسمه V8، وده الجافا سكريبت انجن اللي مسؤول او اللي جوجل عملته عشان يكسكيوت الجافا سكريبت. وكمان ملحوظه مهمه جدا ان الجافا سكريبت انجن ده مستخدم في البراوزر اللي اسمه جوجل كروم، او اي فيرجنز او اي اديشنز من الجوجل كروم براوزرز بتستخدم ال V8 كجافا سكريبت انجن. ثالثا الكود بقى بتاع الفريم ورك نفسه، او how was Node.js was built، الكود الجافا سكريبت اند كود السي بلس بلس اللي بنى الفريم ورك. كل الحاجات دي all together بتبني لنا الفريم ورك بتاعنا نود جي اس. اوكي، ده شكل الثلاثه بيزك كومبوننتس. بعد كده نيجي نتكلم على كونسبت مهم جدا النود جي اس بتستخدمه، اسمه نود جي اس ايفنت لوب. واحده من الكونسبتس المهمه جدا في الجافا سكريبت is the event loop. البراوزر زي ما احنا عارفين بشكل ثابت وواضح بيلسن فور الدوم ايفنتس، الحاجات اللي بتحصل على الدوكيمنت لايك الماوس كليكس، الكي بريسز، الموفمنتس بتاعت الماوس. كذلك ايضا النود جي اس بتلسن على ايفنت ناحيه السيرفر، constantly keeps listening for events on the server side. الايفنتس دي نقدر نقول ان هي التاسكات بتاعت السيرفر، لايك ان السيرفر مثلا is receiving now an HTTP request. النود جي اس بتسمي ده ايفنت، بتسمي ده ايفنت. مثلا السيرفر بتاعنا محتاج يقرا شويه فايلز من الفايل سيستم، ف requesting for the file system it considered to be an event. مثلا بيعمل كونكشن على داتابيز، بيعمل تي سي بي كولز، مثلا ايفنتس ليها علاقه بالتايمرز is considered to be ايفنتس. اوكي، فدي كلها اكزامبل للايفنتس او للتاسكس اللي ممكن تتعمل على السيرفر سايد. الايفنت لوب بقى هي طريقه النود جي اس في how to react to these events. ازاي نود جي اس تتعامل مع هذه الايفنتس، ازاي نود جي اس تقدر تعمل ما يسمى بالكونكرنسي مع الايفنتس دي. فده شغل مين؟ شغل الايفنت لوب. اكزامبلز زي ما احنا شايفين هنا الايفنت لوب هي الشيء الريكتانجلر اللي مرسوم في النص ده، وطريقه النود جي اس في التعامل مع السيستم. You can consider السيلز اللي محطوطه جوه can consider السيلز اللي هي متقسمه بالعرض دي على الايفنت لوب ريكتانجل على انها تايم لاين. يعني مثلا ان في الثانيه الثانيه او اليونت تايم الثانيه دي وصل تايمرز تايم ايفنت، وان في الثانيه الاولانيه الايفنت لوب بدات to react to mean to file system event، and في الثانيه 6 الفايل سيستم ايفنت ده جاب ريزلتس، 7 عملنا ريسيفنج التي سي بي ايفنت، 8 اتش تي تي بي كول، 14 مثلا او 13 وصل لنا اي نوع تاني من انواع الايفنتس. لكن في الحقيقه الشكل اللي قدامنا دلوقتي ده شكل ادق شويتين. يعني ايه؟ يعني مثلا في اليونت تايم 1، في اليونت تايم 1 هنا حصل ان الايفنت لوب بدات تعمل ريكوست للفايل سيستم، and while the event loop is processing the file system request, it receives a timer event. It receives a timer event في ال في اليونت تايم الثانيه. كذلك مثلا ان الفايل سيستم ايفنت رد في حصل ريسبونس مثلا في اليونت تايم رقم 6، كان قبلها في 5 حصل requesting to the process module، وهكذا وهكذا. ده بيسمى الكونكرنسي في النود جي اس. very simple example لو احنا هناخده على الاكزامبل اللي على اليمين ده اللي هو متعلق بالداتابيز connections. If you are querying a database from مثلا a website
من على فرونت اند يو ار asking for query. اللي بيحصل ان السيرفر ده is talking او بيتكلم او we are dealing with this server by HTTP requests. فحصل HTTP request 1. request 1 ده is going to fetch a data from database. And while this request 1 is processing, the event loop receives another request. And while this request is processing اللي هو request 2, the event loop responds to the HTTP request 1. واثناء البروسيسنج بتاع 2 it receives 3. الموديل ده احنا بنسميه concurrent. وفي هنا important key point ان نود جي اس بتتعامل مع هذه الايفنت as discrete events. بتتعامل معها على انها discrete events. في الاكزامبل اللي على الشمال while the event loop is handling the file system request it receives a timer event. احنا بنسمي الموديل ده بالنون بلوكينج موديل. نون بلوكينج موديل يعني ايه؟ يعني البروسيسنج بتاع الفايل سيستم او مثلا I need to read a file from the files stored on the server. اوكي البروسيسنج بتاع الفايل ده didn't block the event loop from receiving this timer event. Also, the processing بتاع البروسيس module didn't block the event loop from receiving TCP and HTTP events and so on so forth. دي الكونكرنسي اللي كنا بنتكلم عليها في النود جي اس، وقلنا ان النود جي اس دي بتتعامل مع هذه الايفنتس على انها discrete event. يعني ايه discrete event؟ يعني no event should wait for another. يعني محدش مستني التاني لما يخلص. if you are waiting ان مثلا الفايل سيستم يخلص عشان تريسيف تايمر ايفنت او البروسيس تخلص عشان تريسيف تي سي بي or HTTP event, it means that in the file system event handling is blocking the timer event and the process module event handling is blocking the TCP and HTTP event. Okay. الطريقه دي في النون بلوكينج ابروتشز is very fundamental للنود جي اس. وفي الحقيقه هي بتميز it differentiates the Node.js from more traditional server-side programming models. اللي بتحتاج ان السيرفر او الكود اللي مكتوب على السيرفر يمانج multiple threads to achieve this type of concurrency. اوكي. طيب ازاي ابدا في النود؟ زي ما قلنا ان هو سيرفر سايد بلاتفورم and I need to write a code against the server. Let's go كده سريعا. تعالوا سريعا كده نخرج بسرعه من البرزنتيشن ونروح على البراوزرز. جوجل simply go and write Node.js. Find nodejs.org. Yes. Simply hit البutton بتاع الداونلود but ركز بس في حاجتين مهمين. الحاجه الاولانيه ان هو حاطط لك two versions هنا. هنا الفيرجن الاولانيه اللي هي 6.9.5 دي latest stable release، لكن الكرنت اديشن اللي موجوده available دلوقتي 7.5.0 اللي فيها latest features. زي ما انت شايف ان هم كاتبين ان هي recommended for all users. Simply hit the download button and go into the installation process. You will have Node.js on your machine. اوكي. انا اوريدي عملت الستبس دي قبل كده. تعالوا نشوف دلوقتي simple demos
على قصه how to get started in Node.js وازاي اكتب كود وانفذه في النود جي اس. الريكويرمنتس في اللحظه دي ان انت يبقى عندك بس شويه البيزكس طبعا اوف جافا سكريبت اند شويه بيزكس اوف التعامل مع الكوماند لاينز. وان شاء الله تباعا انا هحط الستبس دي والريكويرمنتس عشان تبدا التوتوريالز دي مع النود جي اس في الديسكربشن تحت الفيديو. اوكي تعالوا نبدا مع بعض directly to our desktop. hit the new folder نسميه مثلا node webinar something here. Preference. All what you need is text editor, Node.js installed. 3 a command line tool. تعالوا نكتب المعلومات اللي احنا بنقولها دي في مكان ما. Yes, we're hitting Sublime. Save this file to our folder Node.js webinars. Node webinar. We call it notes. Here, and we'll to get started with Node.js. All what you need. أول خطوة install from node.js.org. شوية حاجات requirements. All what you need is your text editor. 3 command line tool. There are many tools you can use. 4 sure JavaScript knowledge. عارف شوية جافا سكريبت. اوكي الكوماند لاين تولز في حاجات كتيرة جدا ممكن تستخدم سي ام دي اللي هو native command line tool of Windows. Okay, you can use PowerShell or لو انت على لينكس او على حتى مايكروسوفت الجديد. Also you can use get and so on. There are many command line tools. Also على text editors you can use, I like to use Sublime for example, something called Atom. Not only text editor. Plus you have command line tools here. Also something like Visual Studio Code have many features. في Visual Studio Code it is like an editor. Also has a C command line tool. Also you can debug and trace your Node.js code. Okay. The very first demo احنا محتاجين نعمله is hello world. تعالوا نشوف let's hello world with Node.js. Yes. Yeah. Let's add here a new folder called demos. And back again to Sublime and file open folder. Yes, I need this folder demos. Okay. Yeah. Simply gonna close this instance. Yes, save. Yeah. في الحقيقة Sublime is very nice text editor وبيحط لك هنا folder structure of your
project if you want to say this folder structure للبروجكتس بتاعتك. فهنا مثلا احنا حاطين الديموز فولدر اللي هو فاضي خالص، فاحنا هنكريت نيو فايل. نيو فايل هيتحط في هذا الفولدر and we're gonna save it as hello node.js dot JavaScript file. Okay. Let's see. Yes, hello node.js is going to be here. Yes, we have hello node.js inside the demos folder. Okay. Simply احنا هنكتب hello node.js. بس دلوقتي في اني ازاي ارن هذا الكود او هذا الكود البسيط اللي انا كتبته hello world very first module very first demo احنا ممكن نكتبه على النود جي اس. زي ما قلت لك احنا محتاجين تكست اديتور and محتاجين كوماند لاين تول. I like to use من هنا I like to use the get tool, the get command line tool. You can use whatever you want. If you like to use get ونقسم السكرين لجزئين. هنقسم السكرين لجزئين هنا فايل console log hello world node.js. Okay. I saved الكود. تعالوا من هنا نكتب الكود او الكوماندز اللي هترن هذا الفايل. بس قبل كده تعالوا نتحرك شويه بالكوماند لاين تولز. زي ما انتم شايفين هو الكوماند لاين تول او الجيت واقف دلوقتي عند الديسكتوب على الفولدر اللي اسمه نود ويبينارز عند الفولدر اللي اسمه ديموز. if I need لو انا عايز اشوف الدايركتوريز اللي جوه هذا الفولدرز الفايلز الفولدر ستراكشر اللي هنا I can use dir would list for you الفايلز والفولدرز inside the demos folder. Also انا ممكن استخدم الكوماند لاين عشان اتحرك على هذه الفولدر. مثلا انا عايز اقف دلوقتي على الفولدر الكبير اللي اسمه نود ويبينار ف I can see change directory double dots يعني go a step up. yes احنا دلوقتي عند مين؟ عند نود ويبينار. if I want to go back to demos يعني من هنا انا اقدر اقول عايز اخش جوه الديموز I can see I can use change directory لمين؟ للديموز. فيبقى احنا كده واقفين عند الديموز. قبل كده انت محتاج تشوف الفيرجن مثلا بتاعت النود جي اس اللي متسطبه عندك. فسيمبلي you can use node -v فيقول لنا الفيرجن بتاعت النود جي اس اللي متسطبه عندنا. اوكي. من الكوماند اللي اسمه نود جي اس ده تقريبا احنا مش هنستخدم حاجات كتيره غير هذا الكوماند. انا عايز ارن الفايل بتاعي ده اللي هنا اللي اسمه hello node.js. simply all what you need is to write node then اسم مين؟ اسم الفايل hello node.js. you can yes put JavaScript or you can eliminate. لما عملت كده عمل ايه؟ yes طلع لنا في الكونسول what we have logged اللي احنا عملنا له logging هنا في الاديتور. will log message to the console. اوكي. يبقى هي دي الطريقه اللي احنا هنشتغل بيها. هي دي الطريقه اللي احنا هنشتغل بيها مع النود جي اس. I have command line tools. I have text editor. I write my code to it and go on. حابب ارجع سريعا للايفنت لوب اللي احنا اتكلمنا عليها دي.
الايفنت لوب اللي احنا اتكلمنا عليها دي، وناكد ان دي طريقه النود جي اس في ان هي تهندل الكونكرنسي على السيرفر. اند النود جي اس تقدر بهذه الطريقه ان هي تسيرف multiple discrete tasks، ولا ان التاسكات دي او اي ريكوست للسيرفر to do something is considered to be an event is considered to be an event. وكان اكزامبل واضح جدا زي ما احنا شايفين ال HTTP requests to the event queue to query something from a database to insert or update or delete, or just selecting data from or fetching data from the database. اوكي اوكي. تعالوا نشوف دلوقتي ناخد اكزامبل ازاي على النون بلوكينج كود في النود جي اس. This example is called asynchronous non-blocking code. In we don't have any piece of code is blocking another. مفيش حته من الكود مستنيه another، or مفيش حته من الكود is blocking another piece or another block of code. اوكي، تعالوا نموف اون ونستخدم الايفنت دبلر اكزامبل ده في الكود اللي احنا هنكتبه. اوكي، escape yes here. تعالوا نعمل هنا فايل جديد ونسميه even sorry save this file هنسميه even doubler dot gs. okay, even doubler dot gs dot javascript. والايفن دبلر ده ما هو الفانكشن بتاخد منك value and الفاليو دي if it was even يعني قيمه زوجيه، الفانكشن هتعمل ايه؟ هتريتيرن هذه الفاليو doubled. لو كانت odd value it will return error في وقت randomly generated. اوكي، يعني we have a value بعدين if this value even الفانكشن هتعمل ايه؟ we will have it doubled. خلاص. okay, if the value d was odd we're gonna have an error. okay, also all this كل البروسيس دي بتاعت you have an even value, you have an odd value, all this in a randomly generated time. randomly generated time. okay, how can we start القصه دي؟ let's have a variable called max time. والفاريبل ده احنا هنحط فيه like 1 second 1000 ملي second. اوكي، then انا هعمل الفانكشن اللي اسمها even doubler، وفي الفانكشن دي انا هكتب الاتي ان هي it has a function that takes a value and a callback function. okay, then p is a value passed and callback is the callback function. okay, here انا هعمل randomly generated time ده ازاي اللي هو اسمه waiting time or wait time. هكريت التايم ده ازاي؟ using الماث class. okay, math dot floor فانكشن اسمها floor لmath dot random لmath dot random yes math dot random is multiplied by the max time plus 1. okay, مضروبة في max time plus 1. this gives you random wait time. اوكي، بعد كده احنا عندنا الفاليو نفسها. هقدر اقول ان if ان الفاليو دي remainder 2 يعني if it has باقي الاسم على الاثنين it means ان this value is odd. yes
هنا انا هكتب مين؟ الاود سيناريو. I have the set time out method simply موجوده في الويندو اوبجكت brace function. وبعد الفانكشن دي I'm gonna هستنى الويت تايم. زي ما احنا عارفين ان الست time out is executing this function after this time interval. يعني بعد ما الوقت اللي هو الويت تايم اللي هو randomly generated ده يخلص and I will execute this function. هنا لو الفاليو اللي داخله دي باقي اسم على الاثنين it means ان هي odd. احنا هنا في الاود سيناريو. okay fine. here احنا عند ال عند ال f else ايه بقى yes I'm going to set time out also another function. This function will be executed after this wait time after this wait time. Okay. Let's recap. احنا عندنا ايه؟ احنا عندنا maximum time variable، عندنا function اسمها even doubler، عندنا function اسمها even doubler. الايفن doubler دي بتاخد value اسمها v and the value اللي اسمها v دي is executed with a call back method مبعوث معاها call back method. طيب الكول باك ميثود دي هتتعمل امتى ولا هي ايه بالظبط؟ احنا لسه هنشوف الكلام ده. اللي بيحصل ان الفانكشن دي بتسال والله هي الفاليو المبعوثه دي odd ولا even. هنا في الايفن سيناريو، هنا في الايفن سيناريو احنا اتفقنا ان هو لو كانت odd we gonna generate an error. هنا في الاود سيناريو انا هبعت هنا ايه؟ ايرور. الكول باك ميثود، الكول باك ميثود لما نعمل لها ديزاين هيتبعت لها حاجه من الاثنين دول: new error object، new error object and it will write odd input. معناها ان انت دخلت اوكي فاين فاين يس. في الايفن سيناريو I have to return the value v doubled. I have to return the value v doubled and the waiting time. Okay, let's do this. نيجي على الكول باك، هبعت حاجه اسمها null وهنشوف null دي معناها ايه. كمان v is 2 يعني if there is an error I will pass it here. لو مفيش error انا مش هبعته هنا. كمان دي الفاليو doubled then انا هبعت الويت time يعني الفاليو دي is doubled in how many seconds. بعد كده تعال نبني الكول باك. هنا في سطر رقم 20 even doubler ended even doubler ended. تعالوا ننزل شويه لتحت كده ونشوف ازاي انا ممكن اعمل الكول باك. هنا كول باك I'm gonna have a variable handle result and the result is going to be a function. yes. وجوه الفانكشن دي انا هبعت ثلاثه parameters: error result and another time. error results another time. fine. yes. case of ان في error I'm going to ask for the error. I'm going to console or I'm going to log this bit. حصل error. وكمان الايرور مسج دي else I'm going to do is console else معناها an even value. We had an even value to console.log
the results are the results, and I'm going to paste, sorry, I'm going to concatenate the time these results have taken in milliseconds to be doubled. Yes. Here. Even, sorry, result ended. Yes, اللي هي مين؟ call back. قالوا ننادي بقى على الايفن doubler. Yes. 2. I would send the value 2, and the callback here will be the handled result function. Yes. عايزك تبص على السيجنتشر اللي في سطر 33 وشكل الايفن دبلر نفسه. الايفن دبلر فانكشن احنا بعتنا لها value and a callback. هو ده الشكل اللي احنا استخدمناه هنا بالظبط. handle results even doubler 2 and handle result save and تعالوا نشوف. Yes, we have an even doubler here file. تعالوا نكتب node even doubler in camel case. You can say JavaScript or you can eliminate the file extension. Okay. Yes, we're going to have. Yes, we have error. تعالوا نشوف الايرور ده ماله. هو حاطط الايرور فين؟ Yes. Yes, it is result, not results. Arrow up. Arrow up. Yes. The result are 4 في 623 milliseconds. Let's just run again. Completely different time. That's what I meant. هو ده اللي انا قلته في randomly generated time. Let's clear the console. تعالوا نكلير الكونسول ده ونشوف. انا ممكن اعمل كولز ثانيه للايفن دبلر هنا. even doubler 4 so 3 and also handle result and another call for console plug عشان مثلا احط فيها just horizontal line. وهنا هنلاحظ شكل الكولز عامله ازاي وايه اللي بيحصل. اوكي. ايه اللي حصل؟ رسم اللاينز، رسم الايكوال لاينز دي، بعد كده قال لك الريزلتس ار 4 لما بعتنا 2 in 804 ملي سكند وايرور اود انبوت. ايرور اود انبوت ده اللي حصل في المسج اللي احنا كنا باعتينها في الايرور كول باك. هي دي المسج اللي الكونستراكتور بتاع الايرور اوبجكت في الجافا سكريبت واخد هذه المسج. تعال نرن مره اخرى، مره كمان، وهكذا. كل مره بكومبليتلي ديفرنت تايم، كل مره بكومبليتلي ديفرنت تايم. اوكي. يس. let's recap بسرعه. احنا قلنا ان ازاي ابدا بالنود جي اس. you need just a text editor and just a command line tool after you installed Node.js from nodejs.org. Okay, احنا we are using here Sublime and get as a command line tool. You can use whatever you want. شفنا ولما اتكلمنا على الايفنت لوب وقلنا ان النود جي اس بتعتمد سياسه النون بلوكينج موديل في الكود which is achieved by الكولباكس. there is another way. في طريقه ثانيه نقدر نعمل بيها non blocking code في النود جي اس هنشوفها ان شاء الله
واحنا بنشتغل في التوتوريال النهارده خدنا الاكزامبل بتاع الايفن دبلر. تعالوا نتحرك شويتين جوه النود جي اس، وتعالوا نتكلم على ايه الموديولز في النود جي اس. اوكي، موديولز باختصار، اللي حضر معانا الايكما سكريبت 6 لما كنا بنتكلم على الفيتشرز بتاعت الجافا سكريبت الجديده. في نود جي اس هنا معنى كلمه موديولز، او you can say that modules are the way we are using to bring additional external functionalities to our applications. Okay. Require function loads. Require function loads the module and assign it to a variable in your application to use. Internally, module makes its functionality available by exporting it to another external. معنى الكلام ده ايه؟ فايده الموديولز في الحقيقه ليها فايده على مستوى السوفت وير ديزاين، ان انا بقسم الابلكيشن بتاعي او بقسم البروجكت بتاعي into modules، في شويه modules كده separated and isolated and could be tested well. and الفايده الثانيه اللي احنا بنتكلم عليها النهارده is to how to bring additional and external functionalities to your application. ازاي تستخدم شويه external features and functions في الابلكيشن بتاعك. اوكي فاين. الموديول بقى اللي هو should be used as an external and additional functionality. Internally هو بيعمل ايه؟ Internally it exports، بيقول ان this functionality as a sub functionality of me as an external module should be exported to externals. يعني هو بيختار internally، هنشوف الكلام ده بايدينا. بيختار internally ايه الحاجات اللي يظهرها وايه الحاجات ايه الحاجات اللي يعملها exporting to other external modules and ايه الحاجات should be hidden. اوكي اوكي. Module can can export to specific variables, and these variables could be function or even single values. Sometimes modules can export an object and you can instantiate it in your code. Okay. Okay. This is how we say it. ده معنى الموديولز. دلوقتي بنتكلم طب ايه الاماكن اللي انا اقدر اجيب منها موديول؟ ايه sources of modules you can use؟ في شويه built in modules. يعني ايه built in modules؟ البيلت ان موديولز دي اللي هي بتيجي مع الفريم ورك itself، اللي بتيجي مع النود جي اس لما you install it to your machine. الجزء الثاني اللي هي متعلقه بالان بي ام. ان بي ام اختصار للنود باكج مانجر، اختصار للنود باكج مانجر. and you can use it to install some external modules، وهنشوف الكلام ده تفصيلا واحنا شغالين. الجزء الاخير اللي هو الكاستم موديولز، اللي احنا نبني موديولز بايدينا ونخلي ناركتكت الابلكيشن بتاعنا ان هو يبقى separated or divided to smaller modules ونقدر نستخدمها across الابلكيشن. اوكي اوكي. دي طريقه ان انا ازاي استخدم الموديولز او ازاي استخدم اسم الموديول ك variable and I require it using the require this. We say var fs as abbreviation of the file system, and in this variable you are going to assign the module file system here using a string identifier list. Built-in modules, and those modules are accessible by simple string identifier to the require function like we see. Okay. برضه بعض البيلت ان موديولز المهمه like الفايل سيستم and the HTTP and the crypto to do some cryptographic functions and operating system modules. You can find a lot and a lot of modules here node.js.org/APIs.
Okay, let's see an example of using the operating system modules using the required function. Okay, let's back to code. Yes, here. A new file. I'm going to save this file as operating module. That's dot JavaScript. First line, I need to require first. I need to require the operating system module, and it is one of the built-in modules that shipped with the Node.js framework. I can say var os equal require simple string identifier of the operating system. You say OS, yes. Simply here, what you are legally to choose and what you are not legally to choose. هنا احنا استخدمنا اسم الفاريبل. انت ممكن تسميه اي حاجه في الدنيا، يعني ممكن تسميه operating system. لكن السترينج identifier اللي هو بيدescribe الموديول you cannot choose it. So we are going to keep it simple like this. وبعدين أنا I need to say or I need to read some data related to the operating system like the host name، اسم الماشين أو اسم الهوست اللي احنا عليه دلوقتي. like مثلا الفري ميموري total memory of الستورج بتاعت هذا الجهاز اللي احنا بنشتغل عليه or this machine. كمان اللودنج افريج، كمان اللودنج افريج. I like to find here a function. This function just هتحول لي للميجا بايتس. هتحول لي ميجا بايت. Yes. For return. مثلا هنا مثلا space هترجع لي المساحة دي مضروبة أو مقربة ل math.round لمين؟ للسبيس دي مقسومة على 100. وهير أنا هقول السبيس بتاعتنا دي مضروبة أو مقسومة على 1024 then على 1024 مضروبة في 100 عشان بس يبقى عندنا رقم بسيط في حساب الميموريز المتعلقة بالماشين. Either it is a free memory or it is the total occupied memory or a total provided memory for this machine. Simply, I'm going to log some of the variables we had here. Yes, first one is going to be the host, and we are going to say os.host host name. You can say in host name function that we are called here is one of the functions or the variables exported to our file operating system module as exported feature we can call here. Okay. Then we are going to log. Sorry. So dot log this values. We're going to see the computer architecture we have حاجة اسمها 15-minute loading average. 15-minute load average, and see it from here. It's from the operating system module dot function اسمها load
average AVG. Yes, AVG load average. And also in لو انت عارف computer architecture you will find ان loading average دي او الفانكشن اللي اسمها load average دي بترجع لك array of loading averages. فال 15 minute loading average بيبقى موجود في الاندكس الثالث 3. بعد كده الكونسول log مثلا انا عايز اشوف الفري سبيس بتاعتنا من التوتال سبيس، فهنادي على الفانكشن اسمها 2 ميجا بايت وديد اوريدي. انا عايز اجيب اوبريتنج سيستم دوت فري ميم. free mem retrieves to us the free memory here. I'm going to say of يعني من total memory. also هحولها لي الفورمات بتاع الميجا بايت total memory للاوبريتنج سيستم دوت total mem memory. عندنا this free memory of this total memory بنسميه في الاخر free space او free memory. yes. تعالوا نرن الفايل بس قبل ما نرن، قبل ما نشوف اللوجز، انا عايز اشوف الموديول نفسه. الموديول نفسه اللي اسمه اوبريتنج سيستم وشويه الفانكشنز اللي جواه وشويه الاوبجكتس اللي جواه وشويه الاكسبورتد فيتشرز اللي جواه. simply after you required this module you can console.log this module. OS. simply go and run this file. It's here. Clear. say dir عشان نشوف بس شكل السبيلنج and I say node operating. yes, we don't have here something like intelligence operating system module. node operating system module. yes, this is what we had. function host name, the load average function, free memory, total memory, and some measurements related to the CPU, the type of the operating system itself, and so on and so forth. Platform, temp directories, network interfaces, and so on and so on. This is the architecture of, the structure of the operating system module. Yes, we can go back to our text editor and mute this line and this and run the rule. yes, we have desktop with this host name and 15 loading average is 0, 15 minutes loading average is 0, and we have 2409 of 6050 free space. So ده كان اكزامبل بسيط في الحقيقه على الاوبريتنج سيستم موديول وازاي انا اقدر require module using require function and use the exported features of it. yes. let's back again here operating system module. طيب السؤال لو كانت الموديولز دي معانا لوكالي يعني جوه الابلكيشن بتاعنا او كاستم موديول موجود كواحد من الفايلز اللي موجوده جوه الابلكيشن بتاعك. تعال نشوف كده شكل الحاجات. ده طبعا شكل الكود اللي احنا السنيبت اللي احنا كتبناها من شويه. first we included the operating system module, then احنا عملنا الفانكشن اللي بتحول للميجا بايتس. then we logged some features or some data related to our operating system من الاوبريتنج سيستم module. okay. let's move on. require function in case if you are treating لو انت بتتعامل مع modules located to او located في الفولدر ستراكشر بتاعتك يعني local modules انت اللي عاملها بايديك modules custom modules مبنيه بايديك.
simply you're requiring from what not from the built-in node modules، لكن انت هنا بتريكواير في هذه الحاله من الهارد ديسك بتاعك، من الفولدر ستراكشر، من البروجكت ستراكشر بتاعتك. Like مثلا I have a module called data, so I require dot/data. The data.js is in the same directory، يعني في نفس الفولدر بتاع الفايل اللي انت you are requiring from. Another module called foo، then you say foo ده موجود فين؟ موجود في another subdirectory. Another folder called bar. bar ده موجود فين؟ في upper directory. So you need to say double dot to go to go a step up, then navigate to a library folder, then you find your module called bar. Okay. Okay. ثانيا لو احنا جينا قلنا ان انا simply انا عايز subset of this module. We stated before that required syntax is valid. You can access single variable from the required module. يعني مثلا لو جينا شفنا في الكود هنا اهو، انا كنت عايز مثلا الفانكشن اللي اسمها host name only. This function انا مش هريتريف الموديول كله، لا انا عايز الحته دي بس. Simply you can come to your code and say I need just the host name method. انا عايز الهوست نيم property فقط. بعد هذا السطر خلاص مش هيبقى فيه مثلا اي functions جوه الاوبريتنج سيستم موديول valid except of مين؟ except of الهوست name. Fine. Fine. So you can simply require just one. You require the OS module, subset of it. Subset of it. Nice. طيب. Presentation. Okay. تعالوا نشوف example دلوقتي ازاي ان انا اقدر اكتب موديول بايديا and I require it from another file. Okay. We call it module requires example او one to example. One to example. تعالوا نسيب الفايل ده على انه custom module. ودورنا في الفايل ده ان انا اكتب موديول and I see how to export data to the other modules, other external modules. Save. تعالوا نسيب الفايل ده على انه code. Yes. So اللي هيحصل ايه in this custom module will be required from the code the code.js file. Yes. هنا in the code.js sorry دورنا دلوقتي ان انا اشوف الفايل ده بيتكتب ازاي، الكاستم موديول ده بيتكتب ازاي. This module will be exporting. هي export some functionalities from it. Okay. It can have like مثلا variable to count value بتاعته 10 مثلا يعني. Then like function called do job or do work. Function called do work اللي عباره عن function عباره عن function just is logging doing work.
باقي دلوقتي ان ازاي انا اقول ان this sub functionality, this variable is called count, or this variable named do work will be exported to the other modules. Okay, تعالوا نقول من هنا exporting. I can say module dot exports يعني ايه؟ يعني this module اللي اسمه custom module.js will export these functionalities. Will export another property called do work, and its value will be the do work function. And this module will export variables count, and this value will hold the variable count. Yes. Means, and this it means that our custom module export the do work functionality and the count variable. Do work functionality and the count variable. It means in any other module that will require the custom module.js will have the access to these subset of our module. Let us test. تعالوا test. هنا أنا هكتب variable called custom module. From here I will require for sure custom module.js is placed in the same directory, so I'm going to say dot / then the name of the module, custom module, then the name of the module, just say console.log this custom module, then this custom module عشان نتأكد بس ان custom module is running. اكيد انا هنا هروح اكلير وهروح ارن واحد فيهم، هروح ارن code.js هو اللي بيريكواير الكاستم موديول ده. فانا هقول نود code. Yes. It returns do work and it is a function, and it returns a count and has a value of 10. Simply خلاص بعد ما وصلنا للمرحلة دي أنا ممكن أقول cm.doWork. I can call the function exported. I can call the yes. I can call the function exported. تعالوا نرن تاني هلوج الموديول and then say to us doing work. Yes. Okay. What if أنا جيت جوه ال exporting module ده and I didn't export anything. Didn't export this مثلا. Just exported mean the count module. تعالوا نرن تاني. Yes, we have only object here represents the custom module structure, and then لما قلت custom module dot do work حصل ايه؟ حصل error. It becomes no longer exported. خلاص ما بقتش exported. لو رجعنا للكود تاني وعملت uncommented this line, I can say here yes, it's say doing work. هي دي الطريقة اللي أنا بإكسبورت بيها modules أو بإكسبورت بيها functionalities from module to another. Fine. Very nice. Very nice. Very nice. Okay. Okay. شوية syntax sugar. أنا ممكن أستخدم السنتكس ده عادي خالص of extending a new property to the exports object, and I can say مش بالشكل ده. أنا ممكن أقول كده. I can say module dot exports equal what? Equal an object that has a property called do work, and it is equal to the function do work, and have another property called count, and it is equal to the variable
Yes. Let's just try this. Just clearing the console. Works fine. This is a very nice syntax. Or we can say from the beginning. I'm going to comment everything. I can say module dot export an object, and the count will be 10. Sorry, count will be 10, and the do work function will be function, and I implement it here. واعمل الامبلمنتيشن هنا directly جوه الاكسبورتس الاكسبورتس simply hello. We'll say here implemented Okay, at this point, I think everything is going fine. Yes, implemented inside the exports object. So we had ثلاث طرق ان انا ممكن اكتب بيها الاكسبورتس دي، ان انا اكتب الفاليوز او اكتب الموديول بره. بعد كده I choose which items should be exported to other modules, or ان انا assign for object like this هنا، or ان انا اكتب كده على طول الموديول مره واحده say module.exports وimplement internally. اوكي فاكرين الايفن دبلر؟ تعالوا نعمله بالموديولز. Yes, even doubler with modules. تعالوا نعمل الايفن دبلر using الموديول syntax. هكتب فيها الفانكشن اللي اسمها even doubler. هكتب فيها الفانكشن اللي اسمها even doubler in totally independent module, and I use it in another file. Okay, let's go. Okay, here I'm going to add another file, new file. I call it save math fun.gs. Very nice. And then I go directly and write the even doubler code we had. Say where next time, as we remember, equal just 1 millisecond, and I say var even doubler equal function that takes a value and another callback. Another callback. Then we had here wait time. This wait time should be calculated like this: math.floor, and this floor function will take math randomly generated values, math.random multiplied by the maximum time plus 1. This gives you some randomly generated values of time. Then I say v render 2 for scenario. We are going to have an error, but in this randomly generated time, I say set time out. I'm going to have a function implementation. Then I should wait time. Here I'm going to pass to the callback. I'm going to pass to the callback function
something called new error, which will be the first parameter to this callback method. New error, and inside this error I say error, you passed odd number. Yes, very nice. And then the else we have even numbers, so I'm going to say set timeout. That will have a function. This function will have an implementation, should wait for the waiting time. Here I will show the callback function, and I will pass null for the error parameter, then the doubled value, the v doubled here, and the waiting time. Yes, very nice, very nice. Yes, exporting this. I need to export even doubler function from, sorry. Yes. So we are going to say module dot exports dot even doubler equal even doubler. Okay, very nice. And I'm going to just add a property for this thing called foo that will have the value of foo. With that in place, تعال نشوف أنا ممكن استخدم الاكسبورتد ايفن دبلر ده ازاي. انا هضيف جافا سكريبت فايل، هسيف الفايل ده واسميه يوز دبلر مود، يوز دبلر مود. Click enter and I say here doubler. We'll say doubler. Then, or I can say I'm requiring the math fun module. Math fun equal require to, yes, in the same directory use // math fun, the name of the module. Very nice. Okay, and just we log math fun and say, hey, it's clear the console, dir, list my directories, and I'm going to run this file, use doubler mod, say node, yes, we had now the even doubler function and the foo property we had عشان بس كده تبقى testing property. تعالوا نقفل الفايلز دي كلها. Yes, I'm going to save. Yes, خلاص. I no longer need this. I'm exporting now the even doubler module. Okay. What is the callback? Yes, I'm going to have a function called the process results. Will be a function. This function will take our three parameters: the error and result, and another parameter called time. Every time you have a call to the process result, you will have three values here, new three values for each parameters. Okay. لو كان الفاليو بتاعتنا odd, you will have an error here and undefined for these parameters. لو كانت الفاليو بتاعتنا even, you will have a null here and you will have a result and the waiting time we have. Okay. Normally we say if error to plug the error message we had.
error dot message. Yes. Else it means we have results. So I say console.log the results are, and I say I concat result, and I say in time yes. Yes. Okay. Okay. So we can now دلوقتي نقدر نتست the even doubler method. Sorry. المرة دي هنتست بشكل مختلف. I will have for loop. For loop I have things here. هشيل دي. Yes. I equals 0. I أقل من 10. I will test it for 10 values. And inside the for loop, I'm going to say the following. As console.log calling the even doubler with value I. With the value I, and هنادي على even doubler بالvalue currently in our loop. Then how I call the even doubler with the module name that exporting this function. And I say even doubler. Let's make sure ان الاسم هو الاسم. Just take this. Even doubler of this value, the I, and this callback we have to process results. Okay, simply we're going to say console.log something like this. Okay, okay. So we had here. Yeah, it happens. Calling the even doubler with value 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, and error 0 odd number which was 1. بعد كده حسب للزيرو. طب ليه حسب للزيرو؟ ليه؟ لان هو حسب راندوم تايم في حاله ال1 اقل من الراندوم تايم اللي حصل للزيرو. بعد كده 8. بعد كده اكبر شويه اكبر شويه اكبر شويه ايرور تو اد نمبرز. اوكي اوكي. This is what we call ان هو ده النون بلوكينج كود. اللي حصل هنا بالظبط ان النون بلوكينج كود ان الزيرو مثلا بياخد وقت اطول عشان يتحسب له القصه بتاعت الايفن دبلنج اكتر من ال1. It doesn't block the one action. It doesn't block the one action. Okay. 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 ارجو ان الكلام ده يبقى مفهوم. زي ما اتعودنا تباعا الكومنتس والنوتس اللي احنا كتبناها والكود اللي عندنا ان شاء الله هيبقى موجود تباعا على الفيديو. تعالوا بس نعدل حاجه هنا بس. Very nice. And run مرة كمان for clearing. Yes. كل مرة بترتيب مختلف. كل value بتاخد very random time.
اوكي. تعالوا نرجع. ازاي اجيب third party modules using the npm. تعالوا نشوف موديول جميل جدا اسمه request module، او نشوف حتى على الاقل الطريقه اللي انا اتست بيها how to use external modules using the npm. npm is اختصار ل node package manager. نود باكج مانجر. تعال نشوف استخدم النود باكج مانجر ازاي to install something like the request module. اوكي. اوكي. from here على طول من هنا here. I need to say npm then install then اسم الموديول. I need to install the module called request. request. اوكي. but before الكلام ده احنا عايزين نروح على مثلا npm .js npm.c.js.com. yes. yes. من هنا انت تقدر تشوف كل تقريبا الموديولز اللي موجوده. get started sorry. كل الموديولز اللي موجوده like مثلا request module. saying enter you will have the request module and all the functionalities inside this module and how you request it. هو معمول simplified HTTP request client. يعني within this module you can request some pages as client. Okay. Let's install it here. npm install request and I say enter. هيروح online and they install the request module for us. Then we can use it. Yes. نستنى بس شوية لغاية لما يخلص installing request module. Yes, it finished. هو كده خلص ال request module. So هيضاف لمجموعة ال node modules you have in your machine. تعالوا نبص هنا من الفايلز بتاعتنا. I can add another file. هسمي الفايل ده هسميه use request. كالعادة نفس الكونفنشن اللي احنا متعودين عليه. And I save this. Okay. From here I can say var request. من هنا اقدر اقول له require اسم الموديول request. هنا انا كتبت string identifier لاسم الموديول مش مكان الفايل، لان ده مش فايل موديول زي ما احنا اتعاملنا في الماث فايل. اوكي. التشيك اللي عاده بنعمله عشان نشوف هو الموديول ده فعلا successfully required or not. just say console.log request variable. Then I go directly to our files and I say dir عشان نشوف اسامي الفايلز بتاعتنا. Yes, we have to run node use request. Yes, it logged the request module internally, or the entire request module, like you see. Functions get, head, post, put, patch, delete, jar, cookie, defaults forever, and the request property, and so on. Okay.
تعالوا بقى نكتب كود جوه الفايلز بتاعتنا هنا اهو في الفايل تيست ده عشان request something from the request module. Okay, I'm going to say request directly like you see, and then I put مثلا URL زي مثلا اليوتيوب www.youtube.com, and then I will have just a callback function. Callback function. This function doesn't have any name. وفي الكول باك فانكشن دي لو احنا رحنا على الدوكيومنتيشن بتاع الريكوست موديول، في الكول باك فانكشن دي احنا هناخد 3 حاجات، وعايزك تلاحظ هنا شكل الباترن المحفوظه. فاكر في الايدن دبلر دي مع انها فانكشن احنا عاملينها بايدينا، لكن احنا شفنا فيها ان هي عندها error and the variable called results, and finally it sends time parameter. هنا بالظبط احنا عندنا error and something called response نتيجة ال requesting بتاعت ال URL ده, and then the body, and then the body. Okay, remove this comment. احنا هنعمل ايه في ال request هنا؟ بس انا هتشيك والله لو في error. If not error and it doesn't have error, and the status code of the response. Yes, response dot status code equal 200. It means we have successful connection. I will just go and log what we received. Okay. تعالوا نرن هذا الكلام. Yes, but I will not log the request module anymore. مش هلوج ال request module ده. أنا بس عايز كمان قبل دي كمان clear الكونسول عشان أشوف بعد كده. Yes, it is requesting now. We will see. هنشوف هيلوج إيه معانا. Yes. هو عمل لنا لوج لمين؟ للبادي بتاع البيج بتاعت youtube.com. As you see, even the HTML, the HTML we had from youtube.com. اللي انا عملته ده was just يعني demonstration صغير كده of how you install a module from the npm and then use this module in your code and do some operation using it. حتى هنا في الناس اللي جت في الريكوست ده منى الشاذلي مثلا. I think it is a very famous name في مصر. تعالوا نكمل. اوكي. الطريقه الثالثه او السورس الثالث زي ما انتم زي ما اتكلمنا ان احنا عندنا بيلت ان موديول. يس، عندنا موديولز من الان بي ام احنا عملناها انستولينج. عندنا كمان كاستم موديولز. اوكي. وات اف ان انت عايز مثلا تبلش الموديول. انت كتبت some piece of software حلوه جدا، موديول رائع جدا بيعمل اي حاجه في الحياه، وعايز الناس تستخدم هذا الموديول بره. So how you can publish this module. اوكي. انا حاطط الستبس هنا في البرزنتيشنز بتاعتنا بنتكلم بيها على publishing modules. وفي هذه اللحظه ان الفيرست ستيب عشان تبلش موديول ان انت تعمل فايل مثلا اسمه باكج دوت جيسون. مش اسمه مثلا ده لازم يبقى اسمه باكج دوت جيسون فايل in to your project root. وفي الفايل ده هو just a JSON file, so you are going to describe الموديول بتاعك. مثلا to provide properties like a name, like a version, like مين الشخص ده, like مثلا description بتاع الموديول ده بالتفصيل, like مثلا keywords عشان الناس توصل لهذا الموديول, like مثلا repository لو الكود ده انت هتحطه على GitHub. كمان الديبندنسز يعني الموديول بتاعك ده is depending on some other modules or not, like so on so forth. دي شويه properties انت بتحطها عشان الموديول بتاعك ده الناس تقدر تستخدمه. Then simple npm command.
اول كوماند اسمه publish npm publish من على البروجكت روت، يعني من على الفولدر الكبير اللي شايل كل الجافا سكريبت فايلز بتاعتك. you say npm publish. بعد كده عشان تفيريفاي اكتب npm install اسم الموديول ده عشان تفيريفاي it. اوكي اوكي very nice. اوكي طيب تعالوا كده نشوف من اول اليوم احنا قلنا ايه سريعا عشان اللي ما حضرش معانا. اتكلمنا على النود جي اس وقلنا ان النود جي اس هو سيرفر سايد تكنولوجي او سيرفر سايد جافا سكريبت بلاتفورم. وكمان اتكلمنا على انه introduced by راين دول 2009. وكمان بصينا على الانترنال ستراكشر بتاعت النود جي اس. كمان اتكلمنا على ان هو مكون من 3 اشياء: يونيفرسال لايبرري عشان تخليه كروس بلاتفورم يشتغل على كل الاوبريتنج سيستمز الى جانب اليونكس اوبريتنج سيستم لايك ويندوز مثلا. لايك ويندوز وي ار تارجتنج النود يشتغل عليه الى جانب اليونكس اوبريتنج سيستم او الاكس اوبريتنج سيستم سيستمز. كمان عندنا ال V8 جافا سكريبت انجن، وقلنا ان ال V8 جافا سكريبت انجن دي واحده من سوري او جافا سكريبت انجن مستخدم باي جوجل في البراوزرز او الجوجل كروم براوزر. بعد كده الكومبوننت الاخيره او الجزء الاخير النيتيف جافا سكريبت and C++ code that building internally the node JS. اوكي اوكي شرحنا الايفنت لوب وقلنا ان دي طريقه النود جي اس في ان هي تهاندل الكونكرنسي على سيرفرز زي ما انتم شايفين بشكل دقيق هنا. بعد كده اتكلمنا ازاي ابدا في النود جي اس، ازاي انستول، هكتب الكود بتاعي فين، ارن الكود بتاعي ازاي. قلنا all what you need is to go to nodejs.org and choose the current stable version and simply have a text editor and a command line tool. اتكلمنا على شويه اوبشنز في التكست اديتنج ان احنا ممكن نستخدم something like Visual Studio Code, something like Atom, something like Sublime or any other tool you prefer. شفنا مع الايفن مع الايفنت لوب ان دي طريقه النود جي اس في النون بلوكينج كود، ان not any task is blocking another. مفيش اي تاسك بتبلوك another task. مفيش اي تاسك is blocking another task. على عكس السيرفر سايد بروجرامينج لانجويجز الاخرى اللي كانت بتريكواير managing of multiple threads عشان تاتشيف الكونكرنسي دي. اوكي بعد كده شفنا example of how to write a code that is non-blocking code. non-blocking كود. شفنا الايفن دبلر وعملناه بطريقتين، طريقه اوليه كده عشان نفهمها. بعد كده اتكلمنا على الموديولز وشفنا ان الموديولز دي is just a way to bring an external functionality to your application. وشفنا ان الموديولز نفسها itself can choose ما بين الاشياء اللي هي تعملها exporting to other modules or not. وشفنا two examples على كده. كمان قلنا ان الموديولز دي لها شويه سورسز مهمه جدا built in modules that shipped with the Node.js on your machine. Also the npm node package manager modules اللي شفناها بقالينا
كمان شويه custom models you can use it. انت ممكن تكتبها then you are allowed to publish it، يعني ممكن تعملها publishing والناس تستخدمها في الابلكيشنز بتاعتها using npm. اوكي، دي طريقه requiring، دي طريقه requiring how to require file system module. then operating system module ده كان example اتكلمنا عليه وشفنا ان ازاي اقدر اقرا data من الاوبريتنج system related to the operating system is storage. Also it is a file system, not file stream. I need to rectify this. It is file system, not file stream. اتكلمنا شويه على require function وقلنا ان require function بتrequire modules منين. if ان انا استخدمت modules built in, I just need the string identifier to specify the module name. What if ان الموديولز دي كانت locally موجوده معايا على الديفلوبمنت environment بتاعتي على نفس الفولدر structure او على structure adjacent للفولدر structure اللي انا شغال فيها. It is a way you require your modules. لو كان في نفس الفايل، لو كان في نفس الدايركتوري you say dot forward slash اسم الموديول. لو كان في adjacent directory you say dot forward slash اسم الفولدر then اسم الموديول. لو كان في some outer level or upper level then you go up and over. From this point you require your script. كمان انا قلت ممكن ان احنا require just space، ان انا specify الحته اللي انا عايزها من الموديول بتاعي. لا just one we choose. اوكي، استخدمنا modules were required. بعد كده عملنا even doubler with modules. عملنا موديول اسمه math fun واستخدمناه عشان ابلاي نفس الايفن دبلر فانكشناليتي. كل الكود وكل النوتس اللي انا قلتها هتبقى موجوده ان شاء الله في يا اما ريبوزيتوري على جيت هاب يا اما لينك for somewhere else you can download. اوكي yes. استخدمنا third party module called request، استخدمناه من ال npm، عملنا له installation وعملنا عملنا requesting for some HTTP requests عشان مثلا استريم values من او استريم page من مكان ما like اليوتيوب. اوكي، بعد كده اتكلمنا على ازاي publishing our modules. If I need my piece module، الموديول بتاعي ده ان هو يبقى available للكوميونتي والناس تستخدمه، قلنا all what you need is to have a package.json file, and inside this package you fill some properties to describe your module, like the name, the version, the author, the description, the keywords, the repositories، يعني مكان الموديول ده موجود فين، dependencies and so on. Then couple of npm commands like npm publish, and then you test your module. Okay. تعالوا بقى نتكلم دلوقتي على توبيك جديد اسمه الايفنتس. اسمه الايفنتس، والايفنتس اختصارا هي طريقه ثانيه موجوده عند النود جي اس عشان تخلي طريقه ثانيه عشان موجوده عند النود جي اس عشان تاتشيف النون بلوكينج كود. تاتشيف النون بلوكينج كود. So far we treated callback as a way to implement asynchronous non-blocking code. النود عندها طريقه ثانيه عشان تاتشيف this concept بس باستخدام الايفنتس. لو انا عندي مثلا فانكشن لايك get them دي بتاخد برام، بعد كده فانكشن هتتنفذ على البرامز اللي جايه دي، هنشوف شويه differences كتيره جدا. او انا ممكن اكتب نفس الكود ده بالايفنتس like this. انا عندي results بتنادي على get them results دي dot on item. get them will return some results and place it and assign it to the results variables. اوكي، بعد كده انا محتاج اعمل processing على each single item في results array دي اللي رجعت لي من الفانكشن اللي اسمها get them. انا كاتب كده في الهاندلر بتاع الاون function do something with the with this one item immediately. اوكي،
هنشوف شويه differences ما بين الطريقتين، دول طريقتين حلوين قوي. تعالوا نبص عليهم. هنا في حاله الريزلتس I can he I can handle multiple events على each single item. I can have a done event, I can have a data event. It means in the data دي arrives, I can have an error event if case sorry in case ان حصل error على اي item من الايتمز دي. In this case the getThem function returns a value immediately, and this value is an instance of the event emitter class. والevent emitter class ده class بيخليك to declare events, and you can specify the way you handle these events. The result object has a function called on. Has a function called on. الريزلت اوبجكت ده عنده فانكشن اسمها on. طب ليه الريزلت اوبجكت ده عنده فانكشن اسمها on؟ simply because it is an instance of the event emitter class. Here we are specifying for each item, لكل item event execute this function passing in the current item. يعني نفذ الكول باك فانكشن دي on done على each single item in the results array. Okay, then when there is no more items، يعني لما ما فيش items the done event fires. خلاص ما فيش items ثانية the done event is firing. Okay, and in case of error the result invoke the function to handle error by passing the error that occurred like the following. Okay, فدي الطريقة الثانية في how can the Node.js handling the concurrency. Okay, let's go. Events versus callbacks. احنا قلنا ان احنا عندنا طريقتين Node.js بتعملهم عشان تهندل the non-blocking model. The first way is the callbacks اللي احنا اتكلمنا عليها وشفناها في الايفنت doubler دي. And the second way is the events. مهم جدا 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 ان احنا نعرف الفرق ما بين الطريقتين دول، لان هو very crucial في الحقيقه ان انت تفهم الفرق ما بين الاثنين دول، لان ده هيغير شكل الستايل بتاع الكود اللي احنا بنكتبه. اوكي، تعالوا تباعا كده انا اقول الديفرنسز دي. للاسف هي مش موجوده في السلايدز، لكن انا هقولها وان شاء الله احاول احطها لكم في الديسكربشن. واحده من الكي ديفرنسز between the two approaches الكول باك فانكشن and the events is ان الكول باك فانكشن دي you are making a request and providing a function to be executed when the request is completed, like we saw here. زي ما شفنا هنا مثلا ان انت بتنفذ الفانكشن دي بعد ما بعد ما الريكوست complete. You are making a request and provide a function to be executed when the request completed, means one request one reply. Reply it means هنا ان الكول باك فانكشن هتتنفذ مره واحده فقط. اوكي، لكن في الايفنت موديل مثلا الايفنت موديل it is like a publish and subscribe approach. Publish and subscribe approach. You can invoke the on function repeatedly بشكل متكرر to provide multiple functions to be invoked on each event. يعني ايه؟ يعني هنا مثلا في شكل الكول باك اللي احنا عاملينه ده، انا كنت عندي كول باك واحده بس بتتنفذ على شويه الاليمنتس اللي عندنا، لكن في الايفنت انا كنت ممكن اقدر اهندل اكتر من ايفنت like item event, like done event, like error event, واقدر provide isolated scenarios, complete isolated scenarios. What will happen in case of no more events, no more items arrives، يعني ما فيش items ثانيه arrived، يبقى انا في الدون event ممكن اكتب كود، كل الكود ده يبقى related only لمين؟ للدون event. حصل error يبقى كل الكود اللي في الكول باك دي is related to the error event. So I repeat, the event model is like a publish subscribe approach. You can invoke on method repeatedly. احنا عملنا on method اهو، ناديناها على الاون function، ناديناها كمان على مين؟ على الاون function في حاله الدن، ناديناها كمان على الاون function في حاله مين؟ error. You can invoke the on function repeatedly to provide multiple functions to be invoked on each event, like the done event, like the error event, like the item event.
اوكي، ده اول فرق. الفروق الثانيه ان في الكول باك ابروتش you don't get any results until all results come. يعني ايه؟ يعني السطر الاولاني في الكول باك فانكشن مش هيتنفذ الا لو كانت كل الريزلتس come. If you are requesting مثلا some records from a database and you need to process these records, okay? To process these records. The processing code that happens in the callback function will not be starting its execution الا لما كل الايتمز تيجي، الا لما كل الريكوردز تيجي من الداتابيز. In the callback approach you don't get any results until all the results come. Okay. في الاكزامبل اللي فات ده اللي احنا شفناه ده هنا، ان الفانكشن المبعوثه في الكول باك دي اللي بتاخد ايرور ان ايتمز، this function will not be executed الا لما كل البارامز توصل في الجيت then. الا لما كل البارامز توصل في الجيت سوري توصل في الجيت then. So what else مثلا what if ان البارامز دي البروسيسنج بتاعت الاررايفنج بتاعت البارامز دي takes time or arrives so slow، توصل ببطء جدا جدا جدا. ده معناه ان no way الفانكشن دي تتنفذ الا لما no way الفانكشن دي no way ان الفانكشن دي تتنفذ الا لما كل البارامز اللي هنا دي توصل. So to start over this function you need to wait until all params here arrives. All params here arrives. Okay. Okay. Means if these items arrive slowly, the callback will not be invoked till the last item arrives. يعني مش هتتنفذ زي ما قلنا هنا اهو الا لما last item arrives. Okay. It also means in the getDen function will be storing the entire list of items in memory. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ايه الكلام العظيم ده؟ ان معنى الكلام العظيم ده ايه؟ معنى الكلام ده ان الكول باك فانكشن اللي هي هنا دي will wait to last item، هتستنى اخر ايتم يوصل في البارامز دي عشان تبدا البروسيسنج. كمان جوه الفانكشن دي انت هتستور في الميموري بتاعتك البارامز دي كلها. لو كان عندك مليون ريكورد ولا حاجه جوه الفانكشن دي you will have this variable that carries all million records. Means the getDen function will be storing the entire list of items in memory while accumulating the prior invoking the callback to the entire array. Okay. على العكس بقى في events. On other hand, the evented example we had here, the evented example function associated with each item. يعني ايه؟ يعني انا ممكن اهندل او الفانكشن دي will be called، الفانكشن هنا الكول باك دي will be called on each single item if results دي have has 50 item مثلا. So this callback مش هتبقى لل 50 item، لا دي هتبقى ل each single item, each individual item. On other hand, the evented example above, the function associated with item event will be invoked for each item. This gives you an opportunity في الحقيقة ان انا react، ابدا اشغل الايتمز دي اعمل عليها processing as they arrive. كل ما يجيني ايتم ابدا في البروسيسنج على طول. I shouldn't wait. انا مش مستني كل الايتم to arrive. فدي الطريقة الثانية في how to achieve the non-blocking code or how to achieve the concurrency using Node.js. It also means ان الفانكشن اسمها getDen دي is not accumulated items in memory، وده في الحقيقه احسن. ان الفانكشن اللي اسمها getDen اللي كانت بتجيب الفاليوز في الريزلتس هنا مش هت accumulate الريزلتس دي في الميموري. It will act after you have
an item. كل ما يجي لك item as they arrive they react. as they arrive they react. one last thing، اخر حاجه في الاخر، اخر حاجه في الفروق ما بين الايفنتد موديل and الكول باك موديل is يس. زي ما احنا شفنا هنا في الاكزامبل ده ان انت ممكن يحصل اي نوع من انواع الايرورز. هنا انت هيبقى عندك زي ما بنسميه partial results. partial results يعني ايه؟ يعني مثلا انا اقدر اهندل الايرور on every single item. زي ما قلت لك ان الايفنتس اللي هي done وايتم وايرورز دي بتتهندل على مش الكولكشن كله، مش الريزلتس كلها، لا بتتهندل على each single item. So معنى الكلام ايه؟ معنى الكلام ان انا ممكن يبقى عندي شويه partial results، والpartial results دي احيانا in some scenarios or in some situations it is very desirable. Okay, ف this is the way of Node.js to handle concurrency or to handle uh, non-blocking code. Let us summarize. Who can call on method? اي instance من الايفنت emitter class can have the on method. الفروق دقيقه جدا ومهمه للغايه، ان شاء الله احاول احط لك الفروق دي في الديسكربشن بتاع الفيديو. اوكي، تعالوا دلوقتي نتكلم على مين؟ على الايفنت emitter class بعد ما شفنا الفروق. والايفنت emitter class it is a class provided by Node.js as construct for building these event-driven interfaces. عشان اقدر بقى اعمل انا my own events، declare انا my own events زي ما هنشوف ان شاء الله دلوقتي. ازاي اقدر declare my own event، ازاي publish and subscribe those events. The code that is subscribing to events like the code we did before. Subscribing code is calling to the on function. The code that is subscribing to events like the code we did before will call the on function on the event emitter instance and specify what will happen in case of this event. ده معنى كلمة subscribing. And then الكود اللي بيبلش اسم الايفنت ده او اللي بيبلش الايفنت ده is calling the emit function, and this function is taking two arguments. The first one is the same, the name of the event, اسم الايفنت that will be published, and some additional arguments will be sent في كل event. اوكي، تعالوا نشوف انا ممكن اعمل كود بيتكلم ازاي. واي ثينك ان انا كده خلصت معظم الاجزاء النظريه في النود جي اس جيت ستارتد. انا لايك تو سي في اللحظه دي تلخيص بسيط على اللي شفناه في النود جي اس. النود جي اس هي سيرفر سايد فريم ورك شغال ب ايفنت لوب، والايفنت لوب دي شغاله بموديل اسمه نون بلوكينج موديل. وقلنا ان النود جي اس عندها two ways to handle this concurrency or to provide non-blocking asynchronous approaches. الابروتش الاولاني از الابروتش الاولاني از call back approach، والابروتش الثاني از الايفنت الايفنتس في النود جي اس. اوكي، سوري، في شويه فروق دقيقه ما بين الايفنتس وما بين الكول باك ابروتش in handling the non-blocking asynchronous concurrency. شفناها مع بعض او قلناها مع بعض. دلوقتي دورنا ان احنا نشوف بقى شويه ديموز على النود جي اس، وازاي النود جي اس بتتعامل مع الايفنتس دي. فهنروح نديكلير سم ايفنتس بايدينا ونكمل ديموز لغايه اخر الويبينار مع بعضين. اوكي اوكي، استاذنكم بس في 2 minutes break. في 2 minutes break. We are going to break for 2 minutes and come back again. Okay.
اوكي. بعد البريك رجعنا. تعالوا بقى نشوف مجموعه من الاكزامبلز والديموز على الكونسبتس اللي احنا اتعلمناها النهارده. آه، اوكي. تعالوا نشوف ديمو اولاني كده على الايفنت ميثود كلاس، وان ازاي انا ممكن استخدمه في emitting some events بايديا، انا اللي هخترعها بايديا. فتعالوا نعمل تو اكزامبلز يعني ان ازاي انا ممكن اشوف ايفنت استخدمه، اعمل له emitting، وبعد كده اسبسكرايب و ابلش هذا الايفنت. اوكي. ليتس جو. تعالوا نرجع للكود بتاعنا اللي هو هنا ده. اول اكزامبل هنسميه simple event emitter او event emitter. simple event emitter. yes smooth yes. عشان اعمل ايفنت emitter في الاول انا محتاج ريكواير موديول اسمه events. هقول ريكواير موديول اللي اسمه ايه events ده. يس. بعد كده انا هعمل بقى emitting بايدي. هعمل emitting بايدي ازاي؟ هعمل variable اسميه my emitter new events create instance من الايفنت emitter class اللي هو جاي جوه الموديول بتاعي events. instance من new event emitter new event emitters. So this my emitter is an instance of the event emitter class. So you can use this event to emit some events like my emitter dot emit. This is the function we use. My event dot emit an event is custom event, and this event will send these arguments testing the custom event. This argument will be sent if you are handling this event. This is the publishing event. Publishing. Subscribing code would be like this: my emitter dot on. On is waiting from you the name of the event, اسم الevent. In the callback we don't have anything. وهنا هيتبعت معانا event arguments. وفي البادي بتاع الكولباك فانكشن دي انا هقول هلوج بس مين subscribing code for هلوج event arguments. This is the way we emit this is the way we emit some events. Okay. Let's go. تعالوا نرن الكود ده ونشوف ايه اللي هيحصل. simple event emitter. Let's move down and say clear. dir. شوف الدايركتوريز اللي عندنا. احنا هنستخدم الفايل اللي اسمه simple event emitter. I say node. Let's say simple. simple event emitter بعت لنا مين الارجيومنتس اللي هي مبعوثه في الايفنت اسمها testing custom event. testing custom event. testing custom event
testing custom event دي كانت values او سوري او كانت arguments مبعوثه في الايفنت نفسه while the event is published. لما عملنا publishing للايفنت بعتنا فيه مين؟ هذه الداتا. and this data could be anything، يعني ممكن تبقى object، ممكن تبقى array، ممكن تبقى اي شيء ممكن انت تبعته. اي شيء انت ممكن تبعته will be sent will you احنا هنعمل له receiving هنا في الكول باك بتاعت الفانكشن while you are subscribing. وانت بت handle الايفنت it's called subscribing. okay. تمام جدا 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 جدا. تعالوا نشوف بقى الكلام ده، ان احنا عايزين مثلا نعمل داتا تايب جديد اسمه person، والبيرسون ده هيبقى عنده ايفنت اسمه speak. تعالوا نعمل الاكزامبل ده. يلا بينا. يلا بينا نعمل اكزامبل هنا ان احنا ناتاتش السبيك ايفنت to people. انت من الاكزامبل ده let people او let people yes let people speak. let people speak. هنبدا الاكزامبل ده كالعاده ب var events. وفي var events ده I'm going to require the event module. بس events. Then I'm going to require another module called utilities. ده just helper module هنستخدمه حالا اسمه utilities module. Then I'm going to declare a person data type. Person data type. all var person. بطريقه الجافا سكريبت على طول هعمل function and this function should be used as a constructor for these persons. Name name for the name received, name received. Yes, the semicolon. Let's say util dot inherits. What you are going to do. احنا عايزين نعمل ايه؟ احنا عايزين نخلي we need make any person emit any person can emit an event يقدر emit event called speak event. So انا الكلام ده ايه؟ So ان البيرسون ده person data type should be an event emitter. Or should be an instance from the event emitter. هنا احنا هنعمل like an inheritance. I say util dot inherit عشان اخلي البيرسون ده يورث من events dot event emitter يورث من هذا الداتا type. yes then انا هديكلير بس شويه persons. I say James ده which would be a new person has the name of James and var like Ryan. نكمل بقى مصري احمد. new person اسمه احمد and then variable
called مثلا يوانا. This new person called يوانا. Dreams. already now. كل اللي انا عملته الداتا تايب جديد اسمه person، خليت الداتا تايب ده has the capability of emitting events. كل اللي هعمله ان انا هعمل array بس تشيل الانستنس دي var people off واحط فيها الالس جيمس يوهنا كمان احمد. انا وكمان احمد. اوكي انا هعمل ايه دلوقتي؟ انا عايز سبسكرايب سوري، او عايز هاندل الايفنت اللي اسمه سبيك على كل واحد منهم. اوكي تعال نشوف مثلا ان جيمس هيجي في لحظه من اللحظات يقول dot emit. James is a person and the person is an event emitter class. It can emit events. Any person can emit events. هو ده السطر معنى كلامنا في الutilities هنا here. Okay, I need James to emit an event اسمه speak. هو في الايفنت ده هيبعت hey guys how are you. Okay, and subscription should be like this. People dot, you know, the for each function in arrays, and this function could be like this. ياخد مثلا الفانكشن دي بتاخد callback. This callback will be executed on a unit of this collection. فانا هنا هكتب single person of this collection اللي اسمه single person of this collection اللي اسمه people. فلما اقول هنا person dot on I'm subscribing to the event اسمه speak. لما يحصل ال speak event ده what will happen in case of speak we see here. هنا هيبعت لنا حاجه اسمها greetings او greeting اللي مبعوثه في الايفنت. الايفنت are used when you handle you have when you handle and this event you will have. اكتب ايه؟ هكتب كده console.log بس كود ان فلان البيرسون الشخص اللي اسمه بيرسون have the property اسمها name عنده ده is saying او said قال للناس المسج اللي جايه لي. said هو قال المسج اللي جايه لي hey guys how are you. okay how are you all. fine let's save and see. تعالوا نسيف ونشوف ايه اللي هيحصل هنا. اوكي يلا بينا تعالوا نرن على طول. احنا let people speak example doyers عشان نشوف بشكل السبيلنج. احنا عندنا let people speak. you are going to say node let people speak and say enter. حصل error syntax error ان جيمس ده مش small كده هو capital letter. yes and he said James said hey guys how are you. This is the way of declaring a new events or emitting them and how you can subscribe them. okay تعالوا نموف اون. الديموز كتيره جدا جدا عايزين نخلص معظم الحاجات النهارده. تعالوا نموف اون هنا. تعالوا نموف اون ونكمل. دلوقتي انا عايز اعمل مثلا read data from file. هقرا داتا من فايل واكتبها في another file sync يعني بطريقه blocking اوكي احنا هنشتغل sync. طبعا انا محتاج اسيف الفايل ده هنا read write files sync dot javascript جري
هكتب كده var file system module require. خلاص بقينا متمرسين في هذه القصه، فاقول file system وجوه الفايل سيستم ده هقول var result. var result. result دي هتقرا داتا او هيتقري فيها داتا منين؟ هقول له من الفايل سيستم ده we will have a function اسمها read file. read file synchronously. Okay, this file هنا اسمه مثلا read me dot text. We still don't have this file. طيب وبعدين انا بسبيسيفاي شكل الكاركتر كودينج. بكرر تاني ان الكود اللي احنا كتبناه ده از بلوكينج كود UTF 8 ده شكل الكاركتر انكودينج كاركتر كودينج. وخلونا نقول في اول الكود ده ان ده بلوكينج كود بلوكينج كود. اوكي بعد كده I need to use this results عشان اكتب الريزلتس اللي جت دي في فايل. ففي حاجه اسمها write file as sync. write file sync الداتا اللي انت قريتها واكتبها في الفايل ده. عندنا another file اسمه write to me text should file would be created. this file should be created وانا هكتب في الفايل ده الريزلتس اللي انا قريتها من هنا. okay very nice. First of all احنا محتاجين يبقى عندنا فايل اسمه readme.txt. I should say new and save it like this .text. والفايل ده هيبقى فيه اي داتا، هيبقى فيه اي داتا like مثلا I love node and smiley face. I need to read this data. انا هقرا الداتا دي من الفايل ده واكتبها في الفايل تاني. اوكي مش محتاجين اكتر من ان احنا نروح جاي على الكوماند لاين تولز بس هيداير ان هقول read write file sync. اسم الموديول read write file sync files sync. I say node read write files sync files read write files sync. لما رن الكود ده yes I should see here write me.txt فيه الداتا دي. يبقى انا قريت الداتا دي من read me.txt and write it to the write me.txt. okay let's have another version from reading and writing async. leave الفايل ده على انه read and writing async. okay dot JavaScript simply var file system equal require var file system. هقول ان هو require file system module. This file system module should read from the readme.txt asynchronously. تعالوا نقول ان هنا ده non blocking code. synchronously yes استخدم الفايل سيستم ده دوت read file function اسمها read file. I should read from readme.txt. okay and I write طبعا هقول شكل الكاركتر كودينج اللي انا هقرا بيه الداتا من الفايل فوق UTF 8 and I have another callback here to say what will happen in case you read this file. okay الفانكشن دي هيبقى لها حاجتين، حاجه اسمها ايرور in case of ان حصل في ايرور، وكمان حاجه اسمها داتا عشان تبقى شايله الداتا اللي هنقراها من الفايل ده. اوكي then انا همسك دي واكتب بيها بقى ايه write file. this asynchronous function read file and write file are synchronous functions. انا هنا هكتب في فايل اسمه write file async.txt.
اختصار الوقت. what should you write؟ هكتب الداتا دي. yes. لما run هنشوف console.log code there is non-blocked code. الحته دي السطر رقم 7 is non-blocked code. yes. تعالوا نشوف node rwa.js. yes, non-blocked code. Then it writes the file here. We have write file as sync. okay. تعالوا نخش في الديمو اللي بعده. how can you delete a file؟ يعني تعالوا مثلا نمسح اللي هو write file sync او write file async. how can we delete a file؟ simply في فايل جديد هنسيبه ونسميه delete. وفي الديمو ده احنا هنشوف على هاو ان احنا ممكن نتعامل مع الدايركتوريز اللي احنا عندنا في السيرفر، وازاي انا ممكن اكريت دايركتوريز وريموف دايركتوريز بيزد اون كونديشنز وهكذا. فايل سيستم، راح استخدم الفايل سيستم ده واقول له unlink يعني امسح انهي فايل اللي اسمه write file async ده. write file async write file async dot text. I no longer need this function. I need this file. انا مش محتاج الفايل ده في حاجه تاني. انا مش محتاج الفايل ده في حاجه تاني. when I run this code yes I can say delete this file اللي اسمه write file async will be deleted. write file async will be deleted. yes نعمل كده بس. ايه ده ما اتمسحش؟ يبقى في حاجه غلط. حاجه غلط قول بس، واحنا محتاجين write file async still existing. تعالوا نعمل حاجة تانية. require yes readme text read اتمسح read text اتمسح no I ما اتمسح. ان ده ما اتمسحش ليه؟ تعالوا نروح نرفرش الدايركتوري بتاعنا ده. refresh yes readme text اتمسح مش لاقيينه هنا. r ما عندناش readme text. فدي unlink function هي دي اللي بتمسح الفايلز بتاعتنا. طيب ازاي create directory and remove directory؟ yes also في two ways للقصه دي. تعالوا create directory and remove directories. تعالوا نعمل new folder هنا نسميه diars. diars ده which is a new folder هنا. تعالوا نعمل فايل نسميه make directory make dir.js من هنا. تعالوا نمسح كل أو close all other tabs. yes close all other tabs. sure I'm going to require the file system module. file system then استخدم make dir دي عشان create directory. فهقول file system dot make dir as it is make dir sync make dir sync. make dir sync it means synchronously blocking code will create a directory called new folder 1.
new folder 1 we will have here. نشوفها هنا. اوكي. تعالوا نشوف ان انا محتاج الاول cd diars. انا كده جوه diars. لما اقول directories here اشوف دي make dir، فهقول له node mk dir.js. عملت كده فهو المفروض عمل لك directory هنا او عمل لك folder كامل هنا اسمه make directory. Sure you can remove directory by the same call fs dot r by another code، يعني حاجه successively شبهها rm dir، يعني remove dir. اسم الدايركتوري اسمه ايه؟ a new folder 1. when I run this file I will no longer have، خلاص اتمسح من هنا. اوكي. sync it has a nice version called a asynchronous. asynchronous version. الاسynchronous version من الميك والريموف اسمهم make dir على طول and rm dir على طول. دول asynchronous. asynchronous non-blocking versions. انا هقول لك please try them رجاء جرب. اوكي. تعالوا نتكلم على دلوقتي ال توبيك مهم جدا اسمه streams. بناء على الايفنت ايميتر كلاس اللي احنا اتكلمنا عليه من شويه something called stream. والستريمز اختصارا هي بتextend الايفنت ايميتر كلاس and implements set of other functions. والستريم في الحقيقه هي تقدر تقول communication channels for communications from and to some destinations like files like databases or any other things. الستريمز دي ليها انواع. في حاجه اسمها readable streams، حاجات ثانيه اسمها writable streams. في streams شغاله both directions called pipes. تعالوا نشوف دلوقتي ان انا ازاي مثلا ممكن اكريت readable stream بايديا على طول directly. here تعال نعمل new folder ونسميه streams. الفولدر ده انا هضيف فيه فايل واسميه Ctrl S، اسميه read stream dot javascript. اكريت stream read stream هنا. yes. yes. تعالوا نكريت read stream. تعالوا نعمل read stream read data from file. وتعالوا نستخدم شكل الايفنت ايميتر كلاس او شكل الانستنس اللي اسمها read stream اللي هي من event emitter that can emit events. require انا require مين؟ الفايل ستريم ده فايل ستريم موديول. هنا على مستوى الستريمز انا هعمل فايل جديد هسميه data.text. yes. and I go directly to مثلا هنا bring some chunk of data امثل بيها مثلا ان انا عندي data مثلا في هذا التكست كتيره قوي كده. yes I'm pasting. yeah very large data.
very large data هنا في الفايل ده. انا عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل حاجه اسمها read stream عشان تقرا الداتا دي. اجيبها ازاي؟ استخدم الفايل سيستم موديول وانادي على فانكشن اسمها create read stream. create read stream like this. camel case. create read stream. yes. الريد ستريم دي هتقرا من انهي فايل؟ الارجيومنت الاولانيه هنا هي اليو ار ال بتاع الفايل. نود جي اس بتعمل لك حاجه كده زي environment variable اسمه dir name، بيقول لك الكرنت دايركتوري اللي انت فيه هو مين. then you can concatenate to this variable اللي اسمه dir name اسم مين؟ اسم الفايل بتاعك data dot text. I say data dot text. then شكل الكاركتر انكودنج اللي انت شغال بيه، فاقول له يو تي اف 8 يو تي اف 8. يس. بس ستريم، تعالوا نمسك الريدر ستريم بتاعتنا دي واقول دوت اون سم ايفنت اسمه داتا. كل ريدر ستريم بيبقى عندها ايفنت اسمه داتا. معناها ايه؟ معناها ان الكوميونيكيشن شانل دي اللي اسمها ستريم دي جت عليها بيس اوف داتا من الفايل. So I can react directly to this piece of data اللي الناس بتسميها chunk of data. هل الداتا دي هي كل الداتا اللي في الفايل؟ نو. دي اول بيس اوف داتا هتيجي. كل ما يقرا حبه من الداتا بتتحط في التشانك فاريبل ده. اوكي. تعالوا هنا نحط سيمي كولون and then console.log just console.log. هعمل زي حاجه كده سبليتر عظيم كده واقول لك عليه مثلا chunk of data، والchunk of data دي هتمثل this piece of data. We are going to see how many chunks we had من أو we will have من الفايل ده. أنا هلوج مين؟ the chunk itself. the chunk itself. the chunk itself. تعال نرن الفايل ده readstream.js. First of all I need to clear, then I say dir cd double dot to go up, cd double dot yes, and cd the folder اسمه streams. Yes, we are inside a stream. I say dir هلاقي حاجه اسمها read stream. Yes. فهقول node read stream. Yes. chunk of data هي الchunk دي buffered here, and another chunk of data is buffered here, and another chunk of data is buffered here. وده يمثل لك ان هو دي طريقه النون بلوكينج. It reacts. This callback is executed. الكولباك اللي هنا دي اتنفذت. data event is happened. كل مره الايفنت ده حصل it is executed. اوكي. جري تعالوا نعمل writable stream. new file save writable stream dot js. اوكي. simply file system equal require the file system module. Yes. I need to read the data from file and write it to another file. ازاي؟ اول حاجه كريت مين؟ الريد ستريم. تعالوا ناخد السطر ده and make use of it. create الريد ستريم اللي هتقرا من الداتا فايل بتاعنا ده. then انا هستخدم الريد ستريم دي عشان اكتب في another file. فانا هكريت another variable اسمه write stream. write stream file system dot create read stream. لا احنا عايزينها ايه؟ write stream. this using camel case. yes. and this write stream will write هتكتب على فايل موجود في نفس الدايركتوري مثلا عنوانه او اسم الفايل ده ايه؟ write data. .txt. انا هستخدم الريدبل ستريم والرايتبل ستريم هنا عشان اقرا داتا من الفايل اللي اسمه data.text واكتبها في write data.text. and I don't need anything. انا كده عملت ايه؟ انا كده عملت readable stream هتقرا من الفايل ده
readable stream هتكتب في writable stream هتكتب في الفايل ده. بس مين اللي بيربط؟ مين قال ان الداتا اللي هي read from the readable stream should be written to the right data text file by the right stream. هنا انا هلجأ لمين؟ للايفنت اللي اسمه on I have now data. طبعا الاسم الايفنت ده اللي موجود في اي readable stream function. Yes, I have a chunk of data. When you receive a chunk of data, what you will do؟ انا هكتب الداتا دي على طول. writable او write stream dot write. هكتب مين؟ I will اكتب الchunk دي of data. اوكي. هكتب الchunk دي of data. تعال نشوف الكود ده هيعمل كده ولا لا. كتير. انا محتاج ران الفايل اللي اسمه writable stream. فهكتب نود writable camel case. Yes, camel case writable stream. Yes, it is executed. تعال نشوف احنا عندنا فايل اسمه write data ولا لا. Still loading. Yes. تعالوا نشوف. يس مش هنا، ده هنا. writable stream ما قراش. refresh. تعالوا نشوف تاني ايه اللي حصل. نكون نسينا اي شيء. write stream dot on data event نفذ الفانكشن اللي اسمها كذا. تعالوا نشوف console dot log. مين هي الترانك دي اللي عليها الدور؟ فانكشن اسمها write stream dot write. write stream dot write. قبل الترانك دي بس انا عايز some واصل كده بسيطة. Yes. animation فايل اللي اسمه write data dot text. It means ان الفايل ده او ان الفانكشن دي failed. Should I? Yes, here. كده هيكتب writable stream. Yes, we have write data now. احنا كتبنا حاجة غلط في ال URL، ما كناش حاطين slash and it doesn't give any errors. فده الشكل الاولاني. طيب انا عايز اعمل readable writable stream، يعني اكتب واقرا في نفس الفايل في نفس السطر. دي الناس بتسميها بايب دوت جي اس. تعالوا نشوف البايب دي بتتعمل ازاي. simply انت هتكري readable stream و writable stream في سطر واحد من غير ما تهاندل event. all what I needed those lines. هستخدم اللاينز دي تاني هنا. sorry. copy this. محتاج اللاينز دي. وبعد كده مثلا انا مش هسمي ده، انا هسمي type data. طيب data وفي الاخر هقول ايه؟ ان read stream هتدي should type data to this write stream directly على طول. تعال نبص. احنا هنسميه pipe clear.
node هنرن الفايل اللي اسمه pipe.js. sorry. Yes, I think we have a piped data now. Yes, piped data. Okay. Let's move on ونشوف ازاي انا ممكن اكريت server and listen to this server in a completely separate folder. تعالوا نعمل new folder ونسميه servers. وجوه السيرفر ده هنعمل new file هنسميه create server. create server. في حالة السيرفر we need the HTTP module. require HTTP. وانا هستخدم ال HTTP module ده عشان to create a server. And this create server function بتاخد function callback بيتبعت فيها حاجتين ال request and the response. لما حد بيريكوست السيرفر اللي احنا بنكريته بايدينا هنا بنشوف مين هو الشخص ده وشكل الريسبونس عامل ازاي. اول حاجه انا عايز اشوف مين اليو ار ال او الكونسول. console.log مثلا the URL request is مين اليو ار ال اللي عمل requesting to the server. I said الاقيها في request dot a property called URL. Okay. Then انا عايز ابعت حاجه في الريسبونس ده so I همسك الريسبونس and I configure اقول response dot write head. Yeah, I'm writing to the header of the response 200 يعني في حالة السكسس 200 status code. أنا هبعت data شكلها text so I specify here شكل الداتا عامل إزاي. This property is called content dash type content type and the value of this content type is text slash plain text data فاضية أو plain text pure text. بعدين response dot write انا بكتب في الريسبونس بقى دلوقتي ايه المسج اللي هتتبعت as plain text hello guys from node JS server. Okay, and I say response dot end response.end. Finally, I created this server. I should listen to the port. I should listen to some port. I say like this 5698. Please go and see the port number range. Ranges. Port number ranges. Okay. And finally, I say console becomes console.log. Yeah, listening to the servers. Yes. Finally, هنروح نرن هنشوف هنا change directory servers. Yes, we have here. Yeah, احنا جوه ده change directory double dot server. Yes, we are inside server. Hired. عندنا حاجة اسمها create server. هقول node create اسم الفايل create yes listening to the server. So I need to see the data. Okay, I'm going to open any browser like Google Chrome Canary for instance and I say localhost. Yes, and I put the port number I used. احنا استخدمنا port number كام 5698. copy this or 5698 and I say enter. It says hello guys from Node.js server. Yes, this is the message we wrote
اللي احنا كتبناها في الريسبونس. اوكي. طيب افرض انا عايز ابعت من على السيرفر like HTML. I need to serve HTML. تعالوا جاي نعمل الحركه دي. new file نسميه serving html.js. هكتب الكود اللي بيسيرف HTML page. First of all I need an HTML page. Yes. هاجي هنا create page HTML and I save it like index.html وهنا هكتب HTML code. Yes. HTML code. في البادي I'm going to have like h1. وفي ال h1 ده انا هكتب serving sorry from our Node.js awesome server paragraph like SDG center of yes. في الهيد انا هكتب بس شويه styles عشان تمشي بشكل لطيف. what I need is مثلا اخلي البادي بتاع هذه البيج ground is مثلا حاجه like sky blue لون الشمس. حاجه like font family نقول فيردانا. حاجه like color لون الكلر يبقى مثلا ابيض with the F's and some other property to the padding I say 30 pixels just styling our page عشان شكلها حلو كده. then همسك ال H1 اقول ال H1 ان الفونت مثلا size هيبقى 140 بكسلز. كمان ان التكست ترانسفورم هيبقى upper case شكل التكست يبقى upper case. مثلا حاجه الناس بتسميها literary spacing المسافه ما بين الليترز I choose 2 pixels and مثلا and the text align center and the p tag here. P tag here should be font size اللي هو بارد جدا font size 16 pixels. We text align. Yes, this is the HTML we need to serve from this server. هنكتب الكلام ده ازاي؟ Sure, I need the HTTP module from require HTTP من هنا. Then need to say file system module equal require file system. ليه؟ لأن أنا هقرا فايل ال HTML ده وأعمل له serving. يعني إيه serving؟ يعني السيرفر هيرد عليا بمين؟ بال HTML ده. أوكي. تعالوا نميك يوز اوف الكود اللي احنا كتبناه هناك ده ان انا هكريت سيرفر بالشكل ده هنا اهو. مثلا البورتات بتاعتي 5 كده. مش محتاج اي حاجه من هنا. وجوه الفانكشن بتاعت الكريت سيرفر جوه الكول باك بتاعت الكريت سيرفر I need to say response
دوت رايت هيد ان في حاله السكسس I would say 200 and I say configure the responsive to be ان انا I will have a content type نوع الداتا اللي هنرد بيها على البراوزر ان هي to be HTML so say text slash HTML then you go تكتب على HTML then احنا محتاجين نقرا الفايل ده فاقول var read stream الفايل ده اسمه هنكريتها من هنا create read stream اقرا بيها الفايل create read stream اقرا بيها الفايل اللي موجود في الباث ده موجود فين في underscore dir name as usual موجود في اليو ار ال ده slash index.html yes it is in dot comma index.html so if I said the read stream اللي احنا كريتناها دي should type I'm passing here a writable stream response يبقى اللي استفدناه من هنا في الحقيقة إن ال response is a in response is a writable stream. You can write to writable stream. Yes. We created a server that listens to 1569 port, and we should try it. 1569 port. Hash. No. Sorry. Yeah, because the server is not running yet. Let us mute this, Control C, and say doyers serving HTML. I said I need to run first. Serving HTML. Now the server is running, and I can say slash. There we go. This البيج بتاعتنا اللي احنا عاملينها serving من على السيرفر using create server and readable streams and writable streams. The same way you can stream JSON. The same way we can stream JSON. But if I said like this, مفيش أي URLs يعني أنا قلت slash home برضه شغال شغال. تعالوا نرجع في الكود ونشوف ان انا لما بكتب اي URL لما بعمل ريكوست باي URL مفيش اي شيء. فلما بعمل ويب سايت وانا بعمل ويب سايت في كذا راوتنجز يعني في كذا بيج وفي كذا في سايت ماب من الاخر يعني. here تعالوا نرن البيج تاني ونعمل كده وتعالوا نشوف البيج في الاتجاه ده. لو عملت سلاش هوم yes slash home is requesting our server okay slash test we don't have a page called test is requesting our server slash index .html is requesting our server also مفيش اي routing مفيش اي routings مفيش اي routings هنا. if مثلا هو لما يدخل URL غلط and also these URLs are غلط لو كتبت wrong غلط in a text should be served هيرد عليك ب URLs بتاعتك دي. what if ان انا عايز اعمل شويه routings يعني ايه شويه routings؟ يعني في حاله ان هو دخل error غلط I need to say this is error page I need to say 404 resource not found and so on. اعمل الكلام ده ازاي؟ تعالوا نشوف. كنترول سي انا بخرج من هنا كنترول سي من السيرفر back to my code. فين هنا احنا عندنا property اسمها request has a property called URL so you can use this URL very well. ازاي؟ تعال نشوف. احنا هنمسح الكلام ده كله خالص
هنمسح الكلام ده كله خالص، وانا هسال في الحقيقه لو انا عندي URL and should load it here first. URL equal request dot URL اختصارا بس عشان يبقى عندنا variable واحد نقدر نتحكم فيه اسرع. فاقول له والله لو اليو ار ال بتاعنا ده equal زي ما انتم شايفين هنا في اللوجز اللي كانت طالعه لنا سلاش، هو بيكتب سلاش صح؟ فلو كان اليو ار ال بتاعنا ده اللي مبعوث شكله عامل كده سلاش هوم سلاش هوم or I'm saying or ان اليو ار ال بتاعنا ده equal triple equal just slash. What we're gonna happen here انا هسيرف مين؟ ال HTML هسيرف ال HTML. طيب I'm gonna say response dot write head هذه الحالة write head status code 200 وكمان ال content type sorry content type في هذه الحاجة text slash HTML. yes then هعمل ايه؟ then I create a read string to read the file and read stream عشان اقرا الفايل. فاقول له file system dot create read a stream read a stream and this read stream should read from this directory slash dir name plus slash index.html should read this file. yeah then I will pipe everything. انا ممكن اكتبها بشورت كات كده. انا create read stream اهي والread stream دي should be pipe لمين؟ للريسبونس بتاعنا. That's it. Should be pipe to our response بتاعنا. So what if ان اليو ار ال كان شكله تاني؟ ان اليو ار ال كان عامل كده، ان اليو ار ال equal مثلا slash contacts page. So I will serve the contacts page. Yes, copy this. I will copy all of this, and I say I have contact page. Yes, create contacts.html, but I don't have contacts.html. So running and create now on index. Yes, new file and save this file. And this file should be this.html and this file هيبقى نفس الستراكشر تقريبا بتاعت الانdex html just to know. contacts وان الباك جراوند تبقى مثلا اي حاجه green. شايفين؟ يس ان هو مثلا كان حاجه ثانيه. خلاص احنا عندنا 2 pages بس، if in case ان هو عمل error فانا I should read text slash html text over html. اوكي in case مثلا ان هو خلاص كتب حاجه غلط error، انا عايز هندل له السيناريو بتاع الايرور. make use of this code copy yes response خلاص error كتب حاجه غلط. so الستاتس كود لازم يتغير مش success يبقى 404 content type fixes html and هسيرف هنا error page. serve هنا error page and this error page should be created like this. save cancel new folder new file save error page dot
HTML. It will be like this here, and it will be like dark red. For something went wrong. Yes. Serving HTML. in case ان انا عملت حاجه غلط خلاص. I have some routings here. استفدت اوف ايه يعني؟ استفدنا من ايه؟ استفدنا من البروبرتي اللي اسمها اليو ار ال، ان who is requesting and what should be served each time you are requesting this server. Okay. Serving HTML. Now the server is running. تعالوا هنا نعمل error. We have an error here called error unhandled error event. Okay. You should نغير رقم البورت مثلا. Yes. Sorry. localhost no 1000. The server is still not running. Now the server is running. Yes, it is serving HTML /home. We have some errors. I think ان احنا كاتبين حاجه غلط. تعال نراجع بسرعه كده. response.writehead. We're listening to the port. Writehead create read stream. Create read stream. Create read stream. Create read stream. Yes, directory name. Index. Directory name. Context. Directory name. Error page. Dot pipe for response. Dot pipe for response. I think في حاجة ناقصة. في حاجة ناقصة. request response. content type. Content type. Yes, text على HTML. text على HTML. text على HTML. response pipe. LCF. or it's is what is happening here. احنا بنريكوست URL غلط. سوري. Yes, serving HTML. هو بيقول لي هنا في error. on handle error events.js line. events, where is it? require HTTP file system. I don't know what is it, but تعالوا نكتب أي حاجة كده. wrong URL اللي هيحصل. Yes, we have error. run the server.
I think ان احنا كاتبين اسم الايرور بيج غلط. اسم الايرور بيج كريت فين الايرور بيج دي؟ احنا بتسرعنا كريتنا الايرور بيج في مكان غلط. كريتنا الايرور بيج في مكان غلط. تعالوا نضيفها هنا تاني في السيرفرز. new file, save this file as error page.html. okay. this page بنكريتها هنا تبقى زي الكونتكست دي هنا. والايرور بيج دي تبقى dark red dark red، وهنكتب فيها 404 error. دي حاجة not found. sorry guys. تعالوا نرن تاني. Okay, serving. The server is running now. Say home. Yes, it serves. Context. Yes, it serves. تعالوا نعمل أي false error. Yes, error page. بكده احنا نكون خلصنا يعني getting you started على النود جي اس. اتمنى يكون التوتوريال يبقى مفيد لمعظم الناس اللي حضرته او اللي هتتفرج عليه بعدين. زي ما قلت لكم الحاجات هتبقى موجوده ان شاء الله في الديسكربشن مع الفيديو. ثانك يو. كان معاكم ابراهيم محمد من ITI. ثانك يو.